Uyu muntu yanditse bino bintu muganiza ko ari Maronete yavuze ngo ubu utabeshe nimba atari kubera mwebwe na bacimamanda mwashitse iyo mu Burundi mwiviriye aha n'aha n'aha nta esprit patriotique mwifitiye kuko mutabaye mu gihugu basi nubwo biruko mwovuga abantu leta iriko irica igihugu cy'u Burundi nico cambere mu karere kiri mu mutekano kurusha ibindi vyose. Sudani imvururu, Kenya hama imigumuko abantu bakicwa buri myaka nk'itatu, Tanzania ejo bundi mwaravyiboneye, u Rwanda bobo banabasanga hanze kandi urabona ivyo bariko bakorera DRC. Kongo yoyo yifitiye ibibazo vy'inyanduruko. Bose nzi ko aje namwishoneraza ko ibi bintu namwishura ngo nsisi kimwe no kuvuga ngo ntanabaye Burundi dodi buri narahabaye mu ntara nyinshi narize muri za secondaire za interna nyinshi narabaye mu ntara zitari nkeya mfite buri narabaye mu nta Burundi bwinshi ndusha bwana Argentine ndashimiye ubundi ndabuzi neza cyane Argentine ndashimiye ubundi ndabuzi neza cyane kandi niyo utabayemo washa kunya makuru jya makuru menshi nzi kuri Amerika, kuri Australia, kuri France, kuri Belgique n'ibindi bihugu byinshi ntabayemo as much as long as nabaye mu Burundi. So ubundi nabayemo ndabuzi neza cyane esprit patriotique ni ibintu by'uburofa muvuga nta sense bifise, ni ikintu uzokumva bigikoreshwa mu Burundi gusa nta bindi bihugu bakoresha ngo patriotique esprit patriotique simwemu sinumva nta na sense kibizi bya esprit patriotique n'ibyo byo mu Burundi gusa twebwe iyo turi nagiye mu bihugu byinshi cyane za South Africa n'ibiki ibi bya patriotique ni terme abadede bafisero yo IQ mukoresha mu bwenge buke bwanyu nta sense bifise. Okay, uko ntabaye mu gihugu nakibayemo ivyo bivanemwo undushikira undi we wumva ndavuga ikintu uvuga nk'umuntu ntahabaye buri nabubayemo cyane migenda yize ubwato ndabuzi ushaka kuza twandike ubwato ndakubwira kumeze nabaye mu ntara zose ibyo ntibishoboka kubera ntibishoboka kuba mu bwose mugabo ubu ndabuzi nabubayemo neza cyane no mu ntwaro zitandukanye mbere wanashaka kuri bagaze nabaye kuri navuze kuri micomoro bwa ku micomoro nk'umwana mugabo kuri bagaze narabaye nabonye kuri we ntarabonye igihe cy'intambara cyose ndahari uyo wakabiye habaye ndahari jewe. So ubu ndabuzi cyane abo ntazi n'abadede gusa nibo mbona ivyo bakora umenga nagahomera abonwa wovuga ko leta abantu iriko irica je namuvuga amazina kuri YRP amavuga amazina King Burundi Freedom Asora amazina ivyo sinzi gituma no kwenda bisubiramo amazina arahari. Abantu banyuruzwa ejo bundi hari mudame yakora muri ishinzwe abatekazi mu Nasendi haje yagwa kunyuruzwa abantu benshi bavuze ko banyurujwe abantu benshi batuvuga amazina abo ntawo kwigara basubiramo ivyo nibisanzwe. Igihugu cy'u Burundi nico cambere mu karere kirimo umutekano kurusha ibindi vyose. Je nta mutekano ushobora kuza gupima uko uruta handi ariko ari bimenyetso ikimenyetso cambere u Burundi mu Rwanda harimo impunzi z'abarundi impunzi z'abanyarwanda z'u Burundi nizingahe kumbure barahari. Muri Tanzania harimo impunzi z'abarundi bariko bakotwa n'imijugujugu mugabo bakanga kuvayo aba Tanzania bariko bakotwa imijugujugu mu Burundi banganiki muri Kenya ntibariko barabirukana mugabo abandi benshi baje gukora yubuzi abakenya bona bariko baza Burundi kuronda yubuzi banganiki. South Sudan nanye n'abanyamarundi baje kuronda yubuzi hari South Sudan kuragara puis kuragaranya South Sudan urumva naco kiri mu mvururu puis akarere jewe siyo yardstick sigoro pima nkoresha ibigo mu mutekano niba akarere kose karaboze ico gihe ni problem y'akarere kose mugabo ko ucuva ngo ko akarere kose kaboze ngo none tweke twicane mugabo mu bibore niko bimeze mugabo ivyo vuga ko u Burundi burusha umutekano ibihugu bifise impunzi z'u Burundi kamwe bwa tampunzi z'ivyo bihugu mufise numvumenga nta sanse bifise nashobora kubinsigurira ukuntu Tanzania muyirusha umutekano kandi mwebwe mwahunge muri Tanzania kuva 7 na kangahe gushika nuno munsi ariko ntagiye numva abatanzania bahunguye mu Burundi canke mu bindi bihugu ivyo bintu bitumutekano mwebwe ahi Burundi ntavyo nzi ico bisigura kumbure ubwenge bwe wawe niho garukira vora nico nagenda kwishure ibintu muvuga keshi na keshi nta sanse bifise ndaza kumva kuvuga ibintu nyene bisunzwe n'impwemu ariko kandi iyo udafise ibimenyetso jefise ibimenyetso ntabwo ushobora kunsinda sawa mugira umusimeza bye bye.